Hnub no na peb tuaj taws taug noj pob kws na. Noj heev tiag tiag. Tsaug noj pob kws no na. Hnub no peb tuaj taws tsaug noj pob kws ib txhia twb ntoo twb daj daj lawm ib txhia noj tshiab tshiab. No peb tuaj taws tsaug lawm. Tua lawm ib tug lawm. Noj pob kws no, cov no ces twb daj daj lawm, noj cov ces tseem ntsuab ntsuab. Noj tej no thaum dawb vog. Thaj pob kws yog thaj no, tsaug noj heev kawg. Hnub no peb tuaj taws tsaug lawm. Tsaug noj pob kws, noj heev tiag tiag. Dawb vog tej no, tod tod. Aub caum tsaug lawm. Aub caum tsaug ces peb tua peb phom lawm. Ces yog tua muaj peb plaub phom no na, tua lawm ib tug no na, saib saib na. Tuag os. Laib os. Pes tsawg tug? Ces yog tua lawm ib tug na, tua lawm no, saib saib na, tua tsaug na, tsaug noj pob kws tshiab na, tua lawm kiag ib tug na. No na. Koj tuaj tod thiab lus. Tua lawm kiag. Tua lawm ib tug kiag lawm. Tsaug noj pob kws lawm. Lawm kiag ib tug lawm. Peb plaub phom plaub tsib phom thiab. Laiv na. Tseem tshuav peb tug thiab, peb mam rov qab caum tau na. Kuv tuaj ntawm koj pum, ob xyuas tag. Tuaj caum tsaug no pob kws tshiab, lom zem kawg na. Tua tsib rau phom thiab tua laiv na. Tua laiv kiag no. Loj kawg. Muab tua tom rau plab no tag li. Tua tua mas cov nyuam hlauv tag thiaj mam tuag no na. Thaij tsis laib thaum tua rau nej saib, vim kuv tsis yog tus tua ces thaij tsis laib rau nej saib. Kuv raj phom kuv tig los no hab ces kuv thaub pob tw xwb ces kuv thaub tsis laib li. Peb tseem rov qab pais taug rau na. Peb tseem rov qab pais taug rau lub qhov nyob saum no na, rov qab pais saib puas tsa li cas ntxiv na. Pais saib puas tsav laib ntxiv lawm. Peb lug pem hom lug xam maj lug thaij tag nrho txhua tus. Qab pais saib puas tsav laib dua no lawm. Tseem tawm khiav tag, aub tsis caum lawm xwb los. Peb raws tsaug khiav los nkag lub qhov no lawm. Tob tob puag pem lawm. Raws tsaug ib hnub lawm. Leej twg xav saib peb raws tsaug ces tiv tas nawb. Pliag saum no peb yuav tshum saib tsaug puas tawm na. Yuav nkag mus tua hauv na. Hnub no peb caum tsaug tua lawm ob tug lawm. Tus no tus me nyuam lawm, tus no, tus no yog tus maum lawm. Tua lawm ob tug, muaj peb plaub tug tab sis mas khiav dhau tag lawm, aub raws raws mus ces peb raws tsis cuag ces tso tseg lawm tab sis mas tua lawm ob tug no lawm hnub no na. Tus nyiam no nkag tsaug ces muaj ib tug loj yam tus no khiav los ntawm kuv tab sis mas tsis tha tua thiab tsis tha thaij rau nej saib. Ces dhau lawm, tsis laib tua na. Ces tua lawm ob tug no, tsaug no na. Rhau dej muaj hlab lawm. Npawm tsaug lawm no. Npawm tsaug lawm. Cov khoom npawm no. Tsis tau paub tsev. No mej npawm cov koob no xwb. Luj dlua hab. No cov dlawb luj. Tej muaj hlab xwb, npawm cov plaub no. No ces ib tsis mam le. Kawg ywj txeej ne. Tsoj txiv ntau dlav los yog tsoj txiv tsi no na. Thaij tsuav no. Tsuav li kuv hais xwb mas mam li luj mam li. Li ntawd xwb. Me tus lus yog ua kag ne, tus lus tawj pas no. Tsuav kag li mas. Kuv ho nug ob tug sib tham. Sawv daws caum caum kuj sab sab lawm ces muab ib qho muab tsuav hau rau peb sawv daws noj. Ces tshuav li cas ces mam li muab sib faib. Tais tsaug, tsaug. Muaj ib tug tsev noj ntej, muaj ib tug tsev noj ntej los las. Tsaug, tus nyiam noj nqaij tsaug no peb noj. Noj nqaij tsaug. Noj nqaij tsaug lawm. Tau kuv tso nyoos rau tib si. Peb muab ib qho hauv no tag, ces tshuav li no ces peb muab sib faib lawm. Peb kuj ceeb coob leej kawg, ua no pawg, pais pais ib hnub lawv sab sab, leej nyuam qhov me me coj mus rau poj niam me nyuam lawm. Muab ib qho muab hauv no tag, tshuav li no ces muab sib faib na. Nqaij tsaug lawm. No cov nqaij tsaug pab tab lawm coj los ua mov noj na. Leej twg nyiam noj nqaij tsaug ces nrog peb noj lawm. Muab tib tib rau mam li tso tseg lom rau ntej rau. Txob nyoos thiab txuj lom rau nqaij tsaug lawm. Txhob peb lub hom txob ntxiv. Rau kuj txob nyoos rau thiab ne. Kuj txob txhuv nplej cov no me me ne. Cov no yog nqaij tsaug. Nyob no peb raws tsaug ib hnub, laib ob tug ces coj los ua noj mov lawm. Noj nqaij tsaug, leej twg nyiam noj nqaij tsaug no peb noj lawm. Qab kawg no nqaij tsaug na. Cov tsis tau noj ces sim pom taj laj ces yuav noj ib thib lawm, qab kawg. Tus nyiam noj nqaij tsaug no peb noj na. Qab kawg na. Noj nqaij tsaug ntxuag mov txua. Peb peb leeg noj na. Ob tug no, nej puab tau laib tag nrho xwb los? Noj nqaij tsaug qab kawg li. Kua txob nyoos rau thiab mas ntxim qab kawg na. Mas noj thiab ces thaij li no lawm.